Kapitan Inteng! Aw, paingay, nakatakder kamot laangan dito yung paradaan. Ayan na nga, jay tricycle mau. Imbati kon ijay balay may. Jak kayatan ti agpasada. Nanginamot ti gasolina. Uray siyak, mate. Masadsaduta kung ngagpasada. Apay ngamin tagpasada kapailaang. Anyangay ko mati aramida. Adda pang panunutang aramiden ta, Chip. Tapno saan ta maburing. Aw, anyangay day taji paut. Aginom talaangon. Ha? Wen, mapanak gumatang iti arak ijay tersena ni kagawad kuanang. Uy, mayat mayat day ta. Katsika, inkamang kita iti pulutan ta. Ha? Anyangay ti alaka pulutan. Nagadu di ta manok. Ha? Ayunan niya. Sige, inak gumatang iti arak. Sige, tama pa anak matan mang tiliw iti pulutan ng tama na. Lakay bagto. Adda kamat dito iti tersena ni kagawad kuanang. Awan nga rod aramidag. Isu nga umayak agis tambay di taoy. Kaduan na kami kani Chip Kwarog, no awan ti aramidem. Awan kadimot ti aramidan yaw. Awan. Isu nga aginom kami man kani Chip Kwarog. Ay, makiinumak matan Ay katuna. Ay, kagawad kuanang. Gumatangak man iti arak. No adda Adda mabalin ayamet nga awan. Sige, gumatangak man kagawad. Aginom kami man. Bagtaw! Dandani akon makalutaw. Manganta madamdaman. Nananani, kasla dagtil-tilo iti manok Bagtaw! Kita man di agkikyak amanaw. Apay nga awan sumumbat. Bagtaw! Ay, adan sa manan na panan na. Ay, dagtatakaw iti manok nga imalaldawan. Gipot, ayan nga ni Kwarog ako na makadwata nga ginom. Napan nagtiliw iti manok apulutanan tayo. Ay nagmayatan. Tamanok pa'y gayam ti pulutan tayaw. Lutun na pa'y ngamin. Ay may mayat manen Isu nga, umunatan nga agsyat. Karga akong tibasaw. Punuam Aha. Sige pa'y. Aglupyasan na. Punuam lata. Itaglang manen nga aginom kahit. Maribanang, tumalyaw ka kadidita balay ni Kwarog. Apay, Maray. Basta tumalyaw ka Anya ti madlaw mo. Agas asok mat iti kusina na. Kaya't asawan day ta, aglutlutaw ni Kwarog. Na itaman pay. Ket no ijay balay ti kanayon apanganan na. Ay na, makapabisin matilutlutuan na, Maray. Aywan. Ay, amokon. Pulutan da day talutlutuan na. Pulutan da? Wen, Maray. Agi inom da kadala kay bagtaw. Una yan day ja akwarog. Nagagatmat gayam nga agluto. No pulutan ti pagsasaritaan. Imbis nga agpasada da. Agi inom dakit din. Ay, simmadot siguro nga agpasada. Takasanumot nga men, ngimina ti gasolina. Wen nga rod Arak kumamot ti ngumina, saan a gasolina? Ay, saan kumamot, Maray? Awanan natin umatang iti arak alakok nung ngumina. Ay, uray pa'y ngumina, Maray. Addalat ta gumatan. Aw, at 20 pulutan tayo. Ay na. Ay, makapabisin Iti sumun adito lamisa an Kwarog. Aw, atay ta. Nagimason? Aguma tayo nga agpulutan. Ay na, adubo ang manok ko naman. Nagmayaton? Kastoy kumaakanayon.
Agtugaw ka na, Kwarog. Tarugyan tayon ti agpulutan. Kwanang! Apay, manang siyon. Nakitam ni Bagtaw. Nay, birbiro kam ni Bagtaw. Wan, tasan mo na nagaw-awid ang nagmalam. Ay na, kano agiinom da kadakwarog. Nag-inuman da. Dagijay daman nay, ijay sirok ti mangga. Ay, wan. Apay, di mo amo makininom ni Bagtaw. Awan mo't kwarta na daytakan. Adda kwarta dagiti kakadwana manang siyon. Iso ajak ikan iti kwarta na. Taygatang nalaang iti arak. Ikamlat ta ka di. Igatang nalaang iti arak. Tapno makalako akmat. Ay, sayang lang titad ko kan kwa na kwarta. Sabay nagrigat abiro kan ti kwarta. Ingka nga rod ayabanan ni Bagtaw. Sakbay amabartag. Tamangan no di mon tumayawi dan no nabartag. I feel wonderful. Tatabagtaw. Because I say, Tatabagtaw. di nakman disturbo nga kanta. Naghawid ka kanaon. Nagkuna. Ninanasyaon. Pat siyamat dahi ta bakbakatan. Ay, di mo ibagbagati kasta. Pudno mata. Dinto pagdigdigos dahi di abakbakatan. Nakaangang daw. Agat bakit tipayod na. Shh! Wala ka. Agulimak ka, tatabagtaw. Bayam lang agsaw, kwaraw. Anya jay nangego? Ninanasyaon. Nabarte kag samot unayan, Kwarog. Mangmangag kumatan titimag ni Nana Masyaon. Talaga nga dak dito'y likod ang Bagtaw. Iso nga gawid ka, tatabagtaw. Ang mga nubiti-bitin na kangagawid ni nanasyaon. Talaga, biti-bito! Nay, apa yan? Sarsarunwan mat ni bakasyon nila kay Bagtaw. Akasla na barta ka magmagna. Talaga anabartag nila kay Bagtaw mare. Nagiinom da nga rod kadakwarog. Adda pa'y awit-awit ni bakasyon about. Di na nga rod kayat nga aginom ni Bagtaw. No apay mat ngamin ang nagiinom damanan. Awan maaramidan da tadi da matagpasadan. Malugi da kanaw tangimi na ti gasolina. Ang kasanon ngay ti panagrundada iti rabe No kasta nga agiinom damat iti aldaw. Ay, bagbagaan nyo ngamin ida Ni kapitan natin mang bagbaga. Taisaw ti denggan na. Jeep! Oy, Jeep! Agring ka! Jeep! Nakaringak. Nakadumog kamat ngamin. Lampay ngamin na yan. At da bisitam. Sinaw. Siya, Kwarog. Ngangkal kung samot na itawi. Wow, Jeep! Iso! Angkal. Kasano kayo ang makapagrunda nga itong rabi? No kasta na barbarte kaya? Ay, naskan nga grunda kayo itong rabi. Ay, basol na angkal. Apa nga ito doon na nga, Jeep? Anya man ti basol ko? Inawis nakmat namin nga ginaw. Insungsong nyo pa, ni paribag to. Ay, basol na angkal. Ay, di na ito doon. Sino nga tiya grunda? Ay, sikapay lang angkal. Sakti pagrundahan nyo? Ay, di lang tumot ngamin ibagbagam, Jeep. Nakaungutan ni Kapitan. Itatanausawan kan. Mabalin kan ngaungtan. Ay, unay ka matinayasyon. Hindi nakmat ung-ung tana. Saan ta ko maamatakawan iti manaw? No saan ka api manaw dito'y balay? Anya? Natakawan ta iti manok? Wag! Madamaak nga luto iti pangaldawan. Adagkit ka manaw. Ay ayaban ka,
tamapan mo kitaan. Nga mawan kamot gayam, tanapan ka na kinong kadakwaraw. Inayabandak nga road, isuan na panak. No arak na galisto ka. No trabaho dito'y balay. Masapo na maungtan ka pa'y sakbay nga aramidam. Anya manok nga iti tinakaw da. Jay kawitan na sugar-gar ti buhok na. Ha? Ay, jay pa mo ti paborito ka kawitan. Basol mau. Apay nga men pumanaw-panaw ka. Tuntunak no asino tinang takaw iti paborito ka manok. Ha? Inak-agriport adagos kini kapitan. Natakawan ka iti manok paribag to? Wan, kapitan. Paborito pa'y da iti akawitan. Tinakaw da iti awanak iti balay may. Nagado at takawin da, jay pa'y paborito mo't nakawitan. Ibagak ti pakabigbigan tayo di amanok ko, kapitan. Irugik iti sipit na. Nangisig ti sipit na. Ada tapingar na. Nalabaga ti tapingar na. Ada tenged na. Ati dog ti tenged na. Sigurado ada payak na. Naglaing kamutin nga agpugto, kapitan. Saan na pugto lang ti bagak pare? Pilay, jay kawitan ka. Pilay? Wan, tapi nalsiitan ti kaaroba, iswa na pilay. Kaano at tinakaw na? Idi nga rod nagiinom kami kadakwarog. Dayta ka ti bagbagakan ka paray. Saan ka kumaan na kainaw, ta nagbantay ka langan iji balayaw? Di saan kumaan natakaw ti manok mo? Nalpasan, kapitan. Natakawan jay manok ko. Ti kayat ko ang mapasama kita. Kat may subli ko jay paborito ka manok ko. Panagkunak, sana na may subli dyan natakaw ang manok ni Bagtaw. Natakawan iti manok dala kay Bagtaw? Nay, di mo ayam mau jipaut. Saan kagawad? Itala ang amamuak. Jay kanupay paborito na akawitan tinapukaw. Malagip ko kat nga raw jay pinulutan mi amanawk. Anya? Kawitan, jay impasango kada kami ni Chip Kwarog a pinulutan may. Jay linoto ni Kwarog? Wen, kagawad. Naa, damagam tuman ka ni Kwarog. Nung nangalaan na itiday jay pinulutan yaw. Wen, kagawad. Damagak kan kwa na. Chip, Abay, mapukpukaw ka no jay kawitan nila kay Bagtaw. kahit Nangalaam jay manok a pinulutan tayaw. abay masapul at damagam. Amangan mat, no isu jay manok nila kay Bagtaw. Isunsa. Anya? Basta hindi nakita alimabas di manok iti abay kaw. Tinukma ko na dagaws. Nang tukmaam. Iji arubayan da tatabag tao. No kasta. Isaw jay manok da. Psst! Di mo'y magbaga. Isumsangag pa isaw. Uy, nakabasol ka, Chip. Isungaron na di mo'y magbaga. Kasan wajak ibagbaga? Kat naamuanan ti kaadwan. Anya? Nagpulutan tayo iti manok. Ay, hindi mo'y bagbaga siya tinang tilew. Amudan ah. Ha? Saanan na sikreto day ta, Chip? Ni Kwarog gayam tinangala iti manok ko, kapitan. Dumawat ka iti pamakawan, kani tatam abag daw, Kwarog. Uray, dumawat iti pamakawan. Jaklat ta mapakawan. Kidaw ka iti suri ka ni Ninong Mau. Ninong ko ayan ni tatabag tao. Kituan met. Nalipatam aya, paribag to. Uray, kidaw iti suri. Jaklat ta pakawanan. Sorry, ninong bagtaw. Awan! Natangkan ti puso ka mamakawan. Dumawat ka iti dispenser ka ni Lulom Abagtaw. Ay, palakayan nakmat una yan, kapitan. Talaga mo't nga apukom ni Kwarog. Day ta kinalakay Mau. Ay, sorry, lulubag tao. Sukatak to jay manok mo asugar-gar ti dut-dut na. Pakawanan na kao. Agpasada ka, Chip? Wang, sayang ti oras kao. Tanwagis tambayak lang. Makapanunot ak lang iti maday. Umayak mo't nga rod agpasada. Nga na lang ti tricycle Mau. Tagpasadatan. Chip, agpasada talaangan. May mayatan no makumikum ta. Tapno di ta makapanunot iti dakas.
Isong agpasada talangan. Maadaan tambay iti kwarta. Husto di kunam, Kwarog. Tapno di ka makapanunot iti dakas nga aramin. Nasaysayatan nga agpasada ka. Tamaadaan ka pa'y iti kwarta. Ala sigay! Ditam tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan.